Hola, hola, ¿cómo están? Bienvenidos. Yo soy Mayra Márquez y me da mucho gusto que estemos juntos otra vez. El día de hoy les traigo una hermosa manualidad para nuestras cocinas que es súper útil, que no se nos va a perder tan fácilmente y lo mejor de todo, que no se cae al piso. Son estos lindos secadores o toallas para secarnos las manos que puedes colgar en la estufa, en algún gabinete o donde tú los necesites. Para el trabajo de hoy vamos a utilizar un transportador, una toalla para cocina de tamaño regular, la cual vamos a cortar por la mitad. Lo que quiere decir que de cada toalla vamos a obtener 2 toallas colgantes para la cocina. Pedacitos de tela que sean 100% algodón para formar frutas, verduras o lo que tú quieras hacer. O también telas con algún diseño o estampado que quieras recortar y utilizar como aplicación en tu trabajo. Hilos en los tonos de las telas que estás utilizando, un botón o velcro y para darle forma, pellón rígido para la parte frontal, guata delgadita para la parte trasera y pellón suave para la bandita que sostendrá a la toalla. Este material que les acabo de mencionar tiene adhesivo. Si lo consiguen así, que bueno, y si no, se trabaja de igual manera sin ningún problema. Si te preguntas qué cantidad de tela necesito para hacer este trabajo, es el equivalente a estos 3 moldes de papel. Es muy poquita. Y si deseas hacer alguna aplicación con recortes de tela, el material que te recomiendo utilizar es este. Se llama papel termoadhesivo. De este lado tiene el adhesivo y de este lado es papel. Viene en presentación de rollo y en presentación de paquetito, como este, pero no en color rojo, que sea el color morado, porque este color te indica que el adhesivo es delgadito y de esta manera podemos coser perfectamente el borde de nuestras aplicaciones con la máquina sin ningún problema. Para hacer los moldes, que son estos, lo que hice fue colocar el transportador así y agregué 1 centímetro para costura alrededor. Para la parte de atrás es exactamente lo mismo, pero en este lugar en donde colocaremos la toalla por la parte de atrás, agregué una pestañita, un pedacito de tela para hacer una vasilla en cada corte de tela, así. De esta manera pueden obtener sus moldes. Si no quieren batallar, aquí en el video les pondré estos patrones o también se los compartiré en mi página de Facebook para que sea más fácil y puedan imprimirlos sin ningún problema. Antes de continuar con el video, quiero mostrarte algunas opciones de cómo utilizar la tela para formar alguna figura o algún diseño en nuestras toallas o secadores para las manos. El primer ejemplo, tenemos 2 plátanos que formé con pedacitos de tela en color amarillo y en color café. Enseguida tenemos un limón que formé con un medio círculo en color verde y 3 triángulos en color amarillo. Aquí te muestro una canasta que recorté de una tela que utilicé como aplicación en este fondo con flores en color arena. Y acá tenemos una mariposa que también recorté de otra tela y utilicé como aplicación en este fondo en color amarillo. Las 4 bandas que sostienen al secador las puse en telas que contrastan con la base de nuestro diseño, pero que combinan perfectamente con los secadores. Y también te quiero mostrar los 2 ejemplos, uno con velcro y uno con botón y ojal, para que tú decidas cuál es el que quieres hacer. Y por último te quiero mostrar la manera más sencilla de hacer el trabajo del día de hoy, que es una sola tela de base. Bueno, si tú quieres le puedes poner la bandita en un color contrastante como en este caso. Es más sencilla porque no tiene ninguna aplicación en esta parte de aquí. Si escoges esta opción,
puedes hacer combinaciones con otros detalles que tengas en tu cocina, como en este caso nuestra muñeca guardabolsas. Si deseas ver cómo hicimos este trabajo, aquí en el video te dejaré el link para que vayas a visitarlo. Si estás utilizando un pellón con adhesivo, el adhesivo que quede de frente con el reverso de la tela y nuestro molde. Enseguida vamos a cortar la parte trasera de la base del secador. Aquí está. Pero vamos a cortarla al mismo tiempo. Colocamos la guata con el adhesivo de frente con el reverso de la tela y ponemos nuestras piezas así. Enseguida vamos a cortar la bandita que sostiene la toalla con una medida de 15 centímetros por 10 centímetros de ancho. La plancha se usa sin vapor para que pueda pegar el adhesivo del pellón a la tela. Y una vez que tenemos la tela preparada con su respectiva guata o pellón, en la pieza central que irá al frente de la toalla dibujaremos por la parte del reverso la forma del transportador. Aquí está. La cual nos servirá de guía para coser las telas y para que la forma de medio círculo nos quede perfecta. También podemos hacer unos pequeños piquetes en la mitad que nos ayudarán a centrar los cortes de tela o para centrar alguna aplicación. Ya tengo lista la base de la sandía, que en este caso sería la cáscara. Ahora haremos la parte de la fruta y para esto utilizaré nuevamente el transportador, pero con la parte interna, para que el corte de la sandía tenga la misma forma o proporción que la cáscara. Y esto lo vamos a hacer o a dibujar en el papel termoadhesivo. Así. No lo vamos a cortar todavía, lo vamos a colocar aquí. Bueno, ¿saben qué? En la parte donde tenemos dibujado el total del diseño. Bueno, está muy bien, pero le voy a agregar, yo creo que 1 centímetro alrededor. Pero voy a utilizar como referencia esta curva para que me quede derechita. Porque si no, la cáscara me quedaría muy ancha. Como pueden ver, es como 2,5 centímetros. Entonces, yo quiero que la fruta de la sandía sea un poquito más grande, por aquí. Voy a marcar alrededor de la curva aproximadamente 1 centímetro más y corto. Te sugiero que cortes el papel termoadhesivo por afuerita, un pedacito afuerita, para que lo cortes perfectamente por la línea que hiciste, pero una vez que lo tengas adherido a la tela. Y así harás un solo corte y te quedará derechito. Ahora despegamos el papel del adhesivo, así. Y unimos con la plancha la fruta a la cáscara. Más o menos ahí. Antes de unir los cortes de tela, vamos a detallar la orilla de nuestra aplicación. Para esto puedes usar la puntada de zigzag y dependiendo cómo te quede, puedes dar 1 o 2 pasaditas por toda la orilla para que la tela no se deshile.
Si tu máquina tiene la opción de puntada de zigzag más cerradita, con una sola pasada tienes. Pero si tu máquina solamente tiene la puntada recta, la opción sería coser por toda la orillita una puntada festón a mano. También te recomiendo hacer pruebas en un pedacito de tela para que decidas el tamaño de tu puntada o el color del hilo que quieras utilizar. Y ahora sí, vamos a coser. Enseguida haremos la bandita que sostiene la toalla. Primero cosemos por el reverso, luego cosemos la parte de enfrente por toda la orillita con una puntada recta. Y por último agregamos un ojal en forma vertical. Antes de continuar, vamos a terminar la sandía. Todos los detalles que quieras agregar a tu diseño, debemos de ponerlos antes de cerrar la base para la toalla. Te voy a presentar 4 opciones para obtener el efecto de las semillas. Las primeras 2 no las recomiendo mucho, pero si las quieres aplicar, se vale. Número 1, utilizar un marcador permanente y dibujar las semillas. Número 2, colocar botones y ya está. Lo malo de esta opción es que como son telas de algodón, al momento de lavarlo y que lo quieras planchar, no vamos a poder. La opción número 3 sería bordar las semillas con hilaza en color negro por aquí y también quedaría muy bonito. Y la opción número 4 sería utilizar tela con el papel termoadhesivo y hacer semillas con aplicaciones de tela en color negro. Y esta es la que yo voy a hacer. Bueno, voy a hacer las semillitas, las voy a recortar, las voy a pegar, las voy a bordar y enseguida nos vemos. Ya estamos en los últimos detalles y a continuación vamos a hacer 2 pequeñas costuras para unir la parte de atrás. El tamaño de la costura que vamos a hacer es aproximadamente de 2 centímetros o de 1 pulgada. Y vamos a hacer una costura de cada lado. De esta manera dejamos el espacio adecuado para integrar en este lugar la toalla. Así. Y ahora sí cerramos la base. Antes quiero mostrarte cómo quedó la parte de atrás que acabamos de coser. Lo vamos a planchar de esta manera. Así. Y ahora sí vamos a acomodar todo. Un detalle importante. Antes de colocar los alfileres, no te olvides de poner la bandita que irá con el botón para sujetar la toalla. Porque si se te olvida, tienes que descoser esta parte de aquí. El resto de la bandita lo doblamos hacia acá para no coserlo en la parte de abajo. Vamos a coser por toda la línea que tenemos marcada con lápiz completamente. Y cuando terminemos, por aquí vamos a voltear
toda la base de la toalla. Ahora vamos a trabajar con la toalla. Vamos a colocarla en esta posición y las orillas las vamos a doblar hacia adentro para que coincidan exactamente en la mitad. Después vamos a zurcir la orilla de la toalla y la parte zurcida que necesitamos debe de tener una medida de 11 centímetros aproximadamente o 4.5 pulgadas. Tenemos un poquito más de espacio, pero para efectos de costura vamos a dejar un pedacito extra en cada lado. Y antes de poner alfileres en la toalla, quiero mostrarles el espacio donde la vamos a coser. Esta es la abertura. Aquí puse una marquita y aquí puse otra marca, que son exactamente 11 centímetros o 4.5 pulgadas. Vamos a dejar un pedacito de cada lado para que sea un poco más fácil al coser con la máquina. Ahora colocamos un solo alfiler aquí. Y aquí pongan atención. Vamos a voltear por la parte del reverso, lo que acabamos de hacer. Y esto lo tenemos que hacer para que sea más fácil hacer la costura con la máquina de coser. Aquí está. Y también para que no se deshile la toalla podemos hacer una costura de zigzag. Ya que cosimos la toalla, ahora vamos a cerrar esta tapita de aquí, pero lo vamos a hacer a mano. Y antes de empezar, vamos a colocar un alfiler aquí para que la tela nos quede bien estiradita y no se haga una bolsita en la parte de abajo. Entonces, acomodamos esto bien hacia arriba. Y ahora sí. Empezamos a coser. Y ahora hacemos una costura alrededor de la sandía para un mejor acabado. Y por último, colocamos el botón en este lugar. Y así quedó la toalla para la cocina. Espero que esta idea sea de gran utilidad para ti y que realices tantas como quieras para tu casa, para tu familia o para regalar. Ya sabes, hay varias opciones, desde la más sencilla hasta las más elaboradas. Tú decides cuál es para ti.
Y bueno amigos, así concluimos con el trabajo del día de hoy. Gracias por acompañarme y por llegar al final de este video. Si te gustó el contenido, por favor comparte y deja un me gusta en esta publicación. Y ustedes y yo nos vemos muy pronto aquí en el siguiente proyecto.